Nyob zoo os cov phooj ywg, qhov nej tab tom pom no ces yog kuv tus kwv thiab tus nyab kwv, ob tug tus me nyuam kawm ntawv foob plaub na. Nws tau mus kawm ntawv, nws tau mus da dej ces poob dej tag lub neej txoj sia lawm os. Yog hnub tim 11 lub 10 hli ntuj xyoo 2022, sij hawm yog 2 moos tawm na. Niam txiv los nyob ib qho, cov me nyuam los mus kawm ntawv deb kawg li. Thaum twg ces tsum nyuag ces mam li los tsev xwb. Es nws nyuam qhuav ho nws mus kawm tau ib hnub los yog ob hnub xwb ces nws cia li mus poob dej tag sim neej li no xwb nawb. Qhov uas nej tab tom pom no ces yog tus duab peb coj los txog tsev, peb muab coj los tu zam tag, coj los ua dab ua qhua li no xwb nawb. Qhov uas tus niam plhws plhws no ces yog tus niam yug kiag na cov phooj ywg. Yog leej twg pom los tsuas nrog hlub thiab na, xav tsis txog hais tias yuav muaj kev quaj kev tuag, kev ploj kev tuag, kev quaj kev ntsuag zoo li no li os. Peb muab coj los ua dab ua qhua los kuj txom txom nyem thiab tsis muaj ib yam dab tsi li. Es mam li sab laj rau cov kwv tij kwv ib niam ib txiv yug kuv thiab kuv tus kwv, mam li tawm ib tug txiv nyuj coj los tua rau tus me nyuam no xwb. Yus xav tu siab tshaj plaws cov phooj ywg, xav tsis txog hais tias yuav muaj tej kev poob kua muag zoo li no. Nws yog ib tug me nyuam noog lus kawg li, nws tseem me me tab sis nws nyob tsev ces nws yeej moo ua hauj lwm ces yeej ua zoo kawg. Nws zaub npua tej los nws kuj mus nrhiav kom tau. Nyob tsev los ua mov tiag tej niam tej txiv. Qhov nej tab tom pom no ces yog nws cov xib fwb na. Cov xib fwb ntawd hnov hais tias poob dej no es nws tuaj saib na, cov me ntsis dej siab tuaj saib os. Peb muab coj los ua dab ua qhua zoo li no lawm xwb. Kwv tij neej tsa leej twg los mob siab tshaj plaws, leej twg los kuj tuaj txhij tuaj txhua na cov phooj ywg na. Tus uas nej tab tom pom no ces yog ob niam txiv no ces yog kuv tus kwv thiab tus nyab kwv na. Tam sim no ces cov xib fwb lawv yuav mus hlawv xyab rau tus me nyuam no, lawv tuaj seb lawv yuav mus hlawv xyab rau tus me nyuam no no na. Qhov nej tab tom pom ntawm no ces yog kuv thiab kuv tus kwv wb ho pab me ntsis yuav tus txiv nyuj no coj los tua rau tus me nyuam uas poob dej no no na. Yog ib qho tu siab tshaj plaws os cov phooj ywg. Tam sim no ces peb coj mus tawm nrag lawm na. Coj mus tawm nrag li no xwb os cov phooj ywg. Nej pab saib ces pab hlub thiab os, xaus li no xwb os.